Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дарддӕр ӕмбӕлы республикӕйы цӕрджытимӕ. Ацы хатт уыд Кировы районы Кӕрдзыны хъӕуы. Ӕмбырды архайдтой районы сӕргълӕууӕг Нӕкуысаты Барис ӕмӕ республикӕйы министрадты минӕвӕрттӕ. Культурӕйы бынӕттон хӕдзары сӕмбырд 300 адӕймаджы. Сӕ фӕрстытӕ раттыны фадат уыд Хъахъхъӕдуры цӕрджытӕн дӕр. Адӕмы тыхсын кодтой алыхуызон хъуыддӕгтӕ. Дыууӕ хъӕуы дӕр хӕдзӕрттӕм дон кӕлы къуылымпытимӕ. Культурӕйы бынӕттон хӕдзар хъӕуы сцалцӕг кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ фӕсидтысты, цӕмӕй хъӕуы саразой сывӕллӕттӕн спортивон комплекс. Адӕмӕй бирӕтӕм уыд хицӕн фӕрстытӕ дӕр. Уыдонимӕ Битарты Вячеслав аныхас кодта ӕмбырды фӕстӕ. Хъӕуы ахсджиагдӕр фарстатӕй иу у, ӕхсӕнадон транспорт сӕм кӕй нӕ цӕуы, уый. Ӕмбырдтытӕ кӕнӕм уый тыххӕй, цӕмӕй аныхас кӕнӕм нӕ адӕмимӕ, нӕ хъӕубӕсты цы хъӕугӕ фарстатӕ ис, цӕуыл хъуамӕ куса нӕ республикӕйы хицауад ӕмӕ цы хъуыддӕгтӕ хъуамӕ аразӕм, цӕмӕй нӕ адӕм цард хуыздӕр кӕна, уый фӕдыл. Ахӕм ӕмбырдтӕ скодтам Уӕлладжыры комы, Куырттаты комы, Мӕздӕджы Ӕртӕ Ӕрыдоны районы, ӕртӕ мӕнӕ Кировы районы, кӕнӕ мах ӕмбырдтӕ, уый фӕдыл абон ардӕм ӕрбамбырд стӕм. Бирӕ рӕтты, кӕцытӕ хӕлцагмӕ цыдысты нӕ культурӕйы, нӕ спорты галуантӕ, нӕ рынчындӕттӕ, мӕ сыл кусын хъӕуы. Кӕд ӕрхъуыды кодтаг, уӕд фӕстаг рӕстӕджы цалцӕг кӕнӕм рынчындӕттӕ дӕр, ӕрӕджы мӕнӕ Мӕздӕджы дӕр байгом кодтам. Ног поликлиникӕ ӕмӕ дарддӕр дӕр алы хъӕубӕсты дӕр, алы горӕты дӕр йӕ ууыл куыст цӕудзӕн.